Satiman bu, tig nin, i tawag kani ama sa apia da lu pedtaden su lawas nin na embangun. Maya Abdallah, tawag ka kun ba si ama nengka ka seka i tawagun ka endu makambangun. Minubay si Abdallah. Ka ya nin bu initawag kani ama nin, tig nin, "Hayya 'alas salah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alas salah." Nakambangun si Umar. Sa tig nin, endaw den su manga sahabat ku ka edsambayang kami? Taman sa nautang si Umar ka lu den ba nashahid. Ngin i maana nin, ngin i taman a kasela na dusa tanu, gakineg tanu i hayya 'alas salah, da penggeramen na lawas tanu, da pedsakiten tanu, ngintu ka di tanu mapangarap su Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sekanu a manga yukes a napayangag kanu wata, mapakay a imbedsageden sa sekanu a manga yukes na taw kanu na surga. Kagina su wata a nakayangag sa Qur'an, ama ina nin, aden bun agama nin, di pan lemurep su wata sa surga, ya tabia ebtapiken nin si ama nin, si ina nin. Amengka makua den si ama enggu su ina, di bun makaludep sa surga, ka umbalan pan sa pagagayanan nu ama enggu su ina, lu sa ligid a surga, ka idsanda nu Allah sa nia ba su manga ulipen ku a pinayangag iyan su manga wata niyan sa Qur'an, di pan makaludep sa surga, ka pembetadan pan si ama enggu su ina sa korona, a ya nin ngala a korona na tajul karamah, entu a korona na limu nu Allah kanu ama ku enggu kanu ina ku, sabap bu kanu kinapayangag ku kanu wata ku sa Qur'an. Amengka ilen tanu, masela den i pahala na taw a linemangag sa Qur'an. Di ka menem lumagid i pahala na taw antu a sinemuport sa makayangag su wata sa Qur'an. Katawan nu enduken, kanggian nengka bu sa sadaka sa kanu taw asal na makayangag sa Qur'an na timbang a ya nengka inuyag na su Qur'an. Ka isa ba namba a kapianan nin, ikadua a kapianan nu kapenggastu nengka kanu tamuk nengka. Bibiag ka pan na lu nengka ginastu kanu kasuatan nu Allah. Linabit nu Allah san sa Suratul Munafiqun: "Anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, fayaqula rabbi lawla akhkhartani ila ajalin qarib, fa asaddaqa wa akun minas salihin." Enggastu nu, tig u Allah, su manga tamuk, su iberizki nami salkanu, sa unan a di kaw pan mauma nakapatay. Enduken, amengka inidsingit nengka su tamuk nengka, mauma su kapatay, pedsakratal maut su taw, baguliang si ama, baguliang si ina, baguliang su kaluma, baguliang su wata, amengka kasakitan ka a pamilya nu taw a pebpaya, di ka magid i kasakit a kanggiginawa na taw a pebpaya, sabap bu kanu kinadsingit nin kanu tamuk nin, ka ya nin kadtalu, tig u Allah, fayaqulu rabbi lawla akhkhartani ila ajalin qarib. Ya kadtalu nu taw a pebpaya, mandagin bu ya Allah, ka pesegen nengka pan su umul ku sa manga gambu, fa asaddaqa wa akun minas salihin, ka ipanadka ku den su tamuk ku, ka endu aku maluyug kanu manga taw a manga mapia. Ilay nu, ngin i kapianan u kinasuporta ba nia, insha Allah. Ka isa na su kasuporta nengka, kadsadaka nengka kanu sadaka kanu tamuk. Na nan bun ba i kambalingan nu rizki salka sa takep-takepen nu Allah Ta'ala. Ka isa ba namba. Ikadua, makagamut sa lalu. Kinagastu nu ba nan, makagamut sa lalu. Ilay nu den i taw a mapagel, ya penal i kalalu nin, ugaid amengka nanadaka, apia pan makukit kun sa masingkit, apia nin pan na pasurvivor pun nu Allah Ta'ala. Ilay nu paman. Ya wata sa Qur'an wa hadis. Tutuan ini praktikal, masih kemunja sa itu. Aden babay, guna belu sekanin sa Manila, na pagabroad, na ispatan sekanin sa magingay su babay. Guna den na pembalingan ka di mapakay magabroad ka magingay. Na endaw den ba i kinambata nu babay na di ba silan makaledet sa kapangetuk nu manga taw. Pangetukan sabap kanu kadakel a utang. Na ya nilan nadesisyunan, pambatan bu su babay ka mag-abroad den sekanin. Nakatelu gay su wata. Ginemanat su babay, linemu sa Manila. Tinagak nin su wata. Guna makauma sekanin sia sa Kuwait, pedsipatan nu amu nin ka linikuy su amu. Sa tig nin makasia mag-abroad mangilay kanu san sa matag a apura, ya nilan natun antu ba a babay. Masiken gay sia sa dalem a pat. Guna makauma, pedsipatan nu amu nin na ya bu galebek u babay a nakauma mag-abroad na tatap lemu sekanin sa CR. Pedsipatan nu amu nin, taman sa ya nadtalu nu amu nin, sia ka tig nin. Katawan nengka tig nin enduken ka linikuis ku tig nin seka. Kagina belu aku tig nin sa Amerika, kagina su kansar u amu nin na stage 4 den. Ugaid na amaingka mambu ba tig nin i galebekan nengka, beludep ka, beludep ka, beludep ka sa CR, ya kemu i uli ka, ka kena nan i pembayaran ku sa leka, ngintu tig nin aden dalu nengka? Nakuliang su babay, ya nin bu nadtalu, madam tig nin, ya ku bu kapeludep sa CR, na kagina bamametung tig nin su susu ku, ka nakatelu gay bun i kinambata ku, na ganatan ku tig nin, sabap sa di kami pakaledet sa kapangetuk sa lekami, ka da pan karian nami, na uman aku lemudep sa CR, pepesen ku bu su gatas ku, ka katawan ku i kagutem su wata ku, ka entu ba tig nin beliu den su gatas ku. Nakuliang su amu nin. Tig nin amaingka mamba tig nin besen i kinaganat nengka, pagimpaki ka na magka-ticket ku sa leka, sapauling ku seka na Mindanao. Ya bu nadtalu, tig nin madam, panun tig nin i kapauli nengka sa lekami, sa tatawan aku na manga taw, amaingka ya nilan mailay sa laki da na pantiali. Ya nadtalu, tig nin pila ginawa, uli ka, na Mindanao na edsalengan ta gemanat. Ka belu aku den tig nin sa London, ka bag-opera aku, ka stage 4 su kansar. Salengan ka tig nin sa laki. Guna su maitu pagimpaki den su babay, baguliang bun sekanin, ya bu pidtalu nu amu nin, sia ka pan tig nin, aden a nia hadis u Nabi, a gamuti nu su manga sakit nu, sa ya nu ipenggamut lun na kapanada ka. Da ka den tig nin baguliang, kuintan ta u pila i sukay nengka kanu dalem u 2 lagun, ka inggay ku tig nin sa leka, asal tig nin na kagamutan tig nin su sakit. Guna baguli sia su babay, na endaw i kinauli nin, nakauma sia. Na ya mana madakel a manga chismosa. Ka maya ngin nengka nakakulta na kapila ngibu. Ka ba. Na maka-10 gay sa kinauli nin na tinemawag su amu nin. Sa tig nin, ibetad nengka? Tig nin, madam, sukran a pena tig nin. Nakadegka-degka kami tig nin. Taman sa nabayaran ku su utang ami. Saguna tig nin na wata ku na galimbal ku den. Taman sa madam tig nin na ibetad nengka? Ngin a talu nu madam, tig nin sukran sa leka, sabap kanu dua nengka sa laki, kinauma ku tig nin sa Amerika, na gay tig nin su doktor, ka ngin i gamut a kinan ku, ka enduken ka nawaran su sakit ku. Ilay nu i kapia nin. Taman sa ya pidtalu nu amu nin, ipapet nengka i ngala nengka. Ka inggay ku pun sa leka su gastu ku kanu kapag-opera sa leka. Saguna kawasa, aden Hilux. Ilay nu ba? Kagina namba na unga na kapanada. Na upama ka su taw a natabangan nengka sa uyag-uyag nin sia sa dunya, di ka magiri ka sia na pahala nengka amaingka ya nengka natabangan na su manga taw a magabi sa magapembatia sa Quran. Entu ba saki. Nia ba a academy a Sheikh Ida li Tahfidil Quran, ya muna wata ku sia ku ba inilurek. Katawan nu enduken, nia bu ba i nailay ku a markaz a da gadsumpat nin a Arab. Kagina mau critical nia ba i manga markaz a nia pakadsumpat sa Arab. Kena ya nguni na. Karena entu na ya mapia i kapegkan a wata na pedtugan nu sa yatim kumin sa kanu manga wata, inunta aden budget antu ba manga wata. Ya mapia i kapegkan a nia. Mau problema. Katawan nu, Ngin pan i kaped a kapia na kinagastu nu ba nia sa tamuk? Da den idsa na kayaw na kubur anan. Katawan nu, endaw i katelu a kapangalingkakep nengka na pendua ka. Ngin i dua? Allahumma ghsilhu bil ma'i wal thalji wal bard. Ya Allah, peguy ka sekanin sa ig a matenggaw, peguy ka sekanin sa ais. Ngintu ka peguan sa ais su minatay? Entu ba i dua. Kagina da idsan a kayaw na lingkab a kubur. Kauma na bu ka pamilin su payaw a masla ka iyulug kanu ngali nu kubur, di pan makasampay sa manden i kababaw nin, di pan masampay nu payaw intu ba ka dala makal tantu inunta mababaw, gatunag den su payaw, sabap kanu kayaw nu kubur, kaped den a makagkatenggaw kanu kubur, na amengka su kinapanadekan nu taw kanu timpu a bibiag pan sekanin. Sekanu a manga estudyante na maka-graduate kanu. Kuana pun inia, saka pangkatan pun. Dait a bu na salkanu, ipamikir kanu mangagi. Labi-labi anan antu na kineg u taga Kibayaw. Yu sa Carmen. Katawan nu makalidu menem sa ginawa a dalepa. Enduken, u di tu kasabutan sa mapia nia ba Quran ba nia paginsultu antu na kontra na agama Islam. Ilay nu ba i lu ba tampal sa Carmen, bagu pun i kabisita nami lun, kabinisita nami su masgit antu a Manili Massacre, June 19, 1971. Kinangguasa namba. Katawan nu i pinakiran salkitanu. Tu ba di mapakay tidtu a pangagian i Quran. Ugaid na ipendua ku su langun nu manga taw sinumupul sa nia ba, pakalendu nu Allahu Ta'ala pan su manga umul. Ya muntaw sa tahajjud, insya Allah. Kagina nia ba i kapanadaka, makakalendu tig u Nabi sa umul. Ya nin kadua ba nia ba, kakalimu na wata kanu lukes. Nia ba ruwat Imam Bukhari, san sa hadis. Katawan nu, gay na Jumat pedsambayang silan sa Jumat. Ya imam sa namba a masgit ka entu bun ba i kuan sa masgit na si Kadi Yusuf. Na mabanne tanu sia gay na sa petu ka gangalimud tanu, ka pemiting tanu, sekitanu sa manga gadung, sekitanu sa manga sundalu, bagitungen u panun i kapagayu nu Muslim, nanggu sia na sakakayu. Alas 5 pan. Lu den su manga babay a pupuyun nian su wata na katelu gay pun i kinambata nian. Kagina da mangasabut sa agama. Puyurug sa masgit sa apia pupuyug. Lu den su manga babay na kapitu gay pupuyun su wata. Lu den su babay na ka-10 gay pupuyun su wata puyurug sa masgit. Ya karakel a nakalurup sa masgit na ya di sian 80. Guna makauma su satru na agama Islam, na mayanan den sian, guna den makauma inilak ian su dua timan a pintuan nu masgit. Ya nadtalu nu manga ustaz, maya Kadi Yusuf, sipat ka kumba. Di kena mapia ka na sugat tu na akal. Guna nian pegkatenga su bengawan, initugan sian sa ya bi lima waktu a granada. Taman sa nadsaupet su manga lawas ian. Guna sian beliu, ya naliwan na su manga mama. Nasahid menem lu sa liu na masgit i labi 30. Sa dikena pinanimbak ka pinanimbas. Endu i kinapasad lun manimbas na inisampayat lu ku manga saging. Inisampayat lu kanu manga niug. Ya karakel na sahid, sa da ma-30 ka minutos na ya bi 100 i karakel. Turun su manga kemelbu. Sakali na tawan i aren bibiag. Guna pegkatenga su manga babay ka kaped a nasahid na si Kadi Yusuf nanggu su dua kataw a ustaz. Guna nian pegkatenga su manga babay, lu pan ba natawan i aren pun besen bibiag. Ka baguliang su wata guna pegkatenga. Enduken di makauliang su mata, pamusungan i makauliang. Enduken, ngintu ka nakauliang su wata, entu pan ba natawan i aden pun bibiag, ka ya besen kinauliang nu wata, na padtudsu ngali nin kanu kapedsusu nin kani ina nin, ka nasahid den si ina nin, da sabut u wata, pedsusuan nin pun nasahid den besen si ina nin. Lu den su manga wata guna pembukuta, nakauliang su wata, guna nian pegkuya su wata, pebpulugu su ngali nu wata, Da besen katawi nu wata, pedsusu den, pedtegel kani ina nin, ya nin besen kasusu na lugu nu ina nin kanu kinasahid lun, ngin i maana nin? Tenan tanu pan i galbek a di kapamagayun, kagina da tanu pon makagaus sa dait a pedtamanan tanu, na nia den ba, saguna maluwag-luwag, maapasen tanu su manga wata tanu na makapangagi silan sa Qur'an. Kalidu sa ginawa, amengka ya tanu mbitiala i timpu tanu saguna. Na katawan nu nia ba Qur'an na da mategas a di kemek. Si Umar, guna makan ikan ke datu, katawan nu ngin i pumuli Umar sa kinapagislam nin, 30 siulan nakalurup sa Islam. Katawan nu ngin i kauget a kinalangag ni Umar sa Qur'an? Ya kauget a kinalangag ni Umar sa Qur'an na naka-3 ulan bu. Datu intu si Umar. Amengka i-compare ta sa datu tanu saguna, tabia makasapulu tabia. Badia i datu a kemapet, semipit sa Qur'an. Enduken, di nin bun pakalangag. Ugaid a ya marakel saguna sa datu, ya nilan pedsipiten na manuk, endu nia nan makapambulan. Bali di tanu den ilay na. Uman i isa, kagia mana ku penggagawan kagina malu pakatuilu ku sa kinailay ku sa manga wata nia a bamelangag. Ka kina-graduate u wata ku sia ba na di ku magaga i di makatuilu ku. Ngintu? Sabap sa apia na ginawa, enduken, mapakay a embedsag ta sa apia pepatay ta, aden den wata ta pakasupresa kita lu sa lingkab a kubur. Ya mun taw na matay langun. Ilay tanu ku ba ngin i aden ku manga wata tanu, katawan ka. Wata nengka pinapapangagi nengka sa Qur'an, si ama si ina lu den sa lingkab a kubur. Kadtalu nu wata bu, itikag nin su dua ba a lima nin. Ya Allah, ampun ka si ama ku, ampun ka si ina ku. Amengka taliman nu Allah i entu ba a dua, na ngin i kadtalu nu Nabi? Makageram si ama, makageram si ina. Ngin i kadtalu nu dua a lukes ku, ya Allah, ngin i galbek ku lu sa dunya, ka enduken ka ipedtangka aku nengka sa naraka, ipebpulu aku nengka san sa surga? Ya kadtalu nu manga malaikat, namba su wata nengka, uman ka nin ipaampun, pedtaliman ku, sa ya ku ipedtalima lun, itangka ku seka sa naraka, ipulu ku i pangkatan ka lu sa surga. Na ilay ta den ku manga wata ta, entain i manga lukes silan a aden wata nin na bangagi sa Qur'an. Ha? Ka mapakay-pakay den na embedsag ka den sa tig nengka alhamdulillah, develop-en ku den sa kadsambayang ku ba nia ba, ka aden den wata ku a Qur'an, a pendara ku den su Qur'an. Na marakel kapianan na Qur'an a nia, upama ka ilayn ta di makauliang su mata, su pamusungan di makauliang. Sa ngin a nakauliang ta? Sabap sa apia na ginawa ta sa kinalangag u wata tanu sa kanu Qur'an. Umbayan tanu i galebekan tanu. Aden a nia manga taw endu nia bu mabatya i Qur'an u minatay. Ku minatay unta ngawa inubay sa Qur'an. Inunta bibiag pan na di pedtulig sa Qur'an. Unta ngaw i minatay saka unta ngaw ka pan a bibiag. Enduken? U di makabatya i Qur'an, di makabatya i taw anan sa Qur'an kanu bibiag pan, endu nin pagkalek pembatya ka mipupur. Na nangakun ba ka miyuku bun sa mbebenal a taw. Miyuku sa mbebenal a taw. Alhamdulillah. Temunggu sa lima tenga da tanu sa subuh. Ha, masuk midsambayang ya. Alhamdulillah. Midsambayang ya. Na kagina entu, na itagu tanu sa ginawa. Manga taw nia a ginimastu. Yakin ya pinagkaya. Uri mung karakung gastunta. Manga taw anan, nan sa markaz tanu anan a di namunait sa lupa. Insya Allah, ilay ka i karakel a manga wata nia a ginagraduate anan na kabpun kanu lupa nengka. Di ka ba? Kaya muna nia padeposito. Milyun a uman sa oras a makakua ka sa milyun, sakataw ba nia a nakalangag sa Qur'an, di ka magir i kasela na premium ka kauman ka lu sa dayuma. Su manga taw a namandu, mayar maka ni Ustadz Fahad. Alhamdulillah, enduken? Imbalingan ka kanu hadis Abi Hurairah radhiyallahu anhu, rawahu Muslim, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min thalath." Matay su tupu nu Adam na tebped su galbek, ngin bu i da matebped, sadaqatin jariyah, namba na kapanadeka ba nan a di katebped. Ugaid na ilay tanu nia ba i kapanadeka. Kagina di tanu ged matika pembitiala ka maya pag-UKG ustadz a pedsadeka. Na miyuwag ku bu man. Ugaid na pembitialan ku man kagina lu pakatidu. Ka amaingka mbitialan ta i di kapegkatidtu na sadaka, problema. Enduken, ya mabagel i kapanadaka nin amaingka minatay. Antu ba pamagawak kern i miskinan a. Ati namba ka matay pan ka mao masaya-saya menem sa mana makawana. Ha? Na marakel i kapedsadaka di pakatidtu. Ugaid na nia den ba i sadaka pinakamapia na su manga taw ginastu nian su tamuk nian sa kinapayangag sa Qur'an. Pinakamapia i nia a pidsadaka nu. Na nia si manga ustadz nia na mandu, manga ustadza nia, manga babay a nia. Na kaped ba nia ba a di kapitas i pahala nin. Ikadua tig u Nabi, a di mapitas i pahala nin kanu taw a minatay, waladun salihun yad'u lah. Su wata a mapia, maya basa na mapia, salih, dikena talih. Waladun salih, wata a pendua. Ngin i maana nin? Apia wata ku gunu darwaka, di taliman nu Allah su dua nin. Kena sa hadis waladun salih, wata a mapia. Ikatelu, ilmun yuntafa'u bih, maya basa manga ustadz ba nia, manga ustadza nia, na saki na pidsukuran ku sekanu sa Allah, enduken kaped bu a kinapangagi nu manga wata, kinasabut nian kanu Qur'an, san pinadsabap u Allahu Ta'ala salkanu, kagina apia ngin den i kapamikel ku, di ku kagaga sa saki pan i makapamandu salkanian, ya sagaga matarbia ku sian, ugaid asal na di aku kaduatan, ipedtagak ku sekanian sia sa dunia, sa ya ku kahanda na endu sian makapangagi kanu panduan nu Allahu Ta'ala. Ka upama ka makapangagi ku na mana na, aden antu a sekanu bun i makakamal, insya Allah. Ka amaingka ya makakamal i da nia gilek sa Allah, ababa. Kagina su babay mambu sa kalebu i katarbia nin, manaut pan na di tarbian sa mapia. Nakatun i wata nia sa liug. Tig nin a da i manaut pan na amateur mamantiali. Inunta da sa mana da maliug ia. Ngin i resulta, ya malipes i kabasa na da niug nin. Kumin kanu aden niug nin. Ha? Na, kagina kami tu na ilay nu ba i, pamikal kanu mangagi, last nia, ha? Su apu nu Ahmad ibn Hanbal. Tingala nin si Zaid bin Thabit. Su ped a riwaya lu na wata ni Ahmad ibn Hanbal. Bangagi pedtegu sa Qur'an. Limu sa madrasa, limu sa madrasa. Katawan nu ngin taman a kamiskin nin, nakatelu gay da makakan. Ya nin bugay a bekan, minem, limu sa madrasa. Guna su ikapat gay nin. Na entu ba i pedtelu a pedtilem den i kay nin. Ka da kakan nin. Guna paguli si wata nin matua si Zaid bin Thabit, na sagaran nin i subla i kapia nin na unga na kayu a manga malem. Sa maitu bun i perengan den. Ya nin pinggula na kinemua ka kinan nin. Guna nin makan na katupan nin sa nakaitug nin. Ka tig nin, ya Allah, ngin a kapembatayun aku nengka sa di ku kagaga. Nakan ku i satiman a unga na kayu sa da aku makapagtaw kanu kuan. Na ngin i pinggula? Pinangay nin su kuan kanu kayu, ya nin nauman na datu kanu dalpa. Tig u datu, ngin a Zaid? Tig nin, datu, pangeni aku sa leka sa ampun. Na tetep ku tig nin i unga na kayu sa da aku makapagtaw sa leka. Nia bun tig nin su unga na kayu, su nakan ku tig nin na nakatupa ku, ka naugug ku sa leka. Gakan ku bu tig nin intu sabap sa pebpatay ku na unus-unus den. Ya nadtalu nu datu, ampunen ku seka Zaid, ugaid aden condition. Tig nin ngin? Tig nin imbalingan ka i unga na kayu a tinupun ka lu kanu tinupuan ka. Nakayalis si Zaid. Ya Allah, naraka aku. Ka nakakan aku tig nin sa kayu, natupu ku su kayu sa da aku makapagtaw kanu kuan. Linemuret su datu, pagulian si Zaid. Taman sa guna su pedsambayang sa asar nakapasad su datu sambayang na linemiu. Ya nin naliwan na si Zaid na taman den sa 12 alb na pinusugan a kuliga. Di nin kageran i kasakit a kapagebut a kuliga lu, sabap sa kanu gilek nin kanu naraka nu Allahu Ta'ala. Satiman bu a unga na kayu. Na ngin i kainan ku ni saguna nin? Kena unga na kayu. Ka aden antu lawas a tur, papembayaran. Ngin a nggula? Tig u datu, da ka pan uli Zaid. Tig nin datu, pila kataw i gumagalebek nengka sa nia ba? Tig u datu, ya 500. Tig nin datu, paliu ka i namba. Ka saki i nggalebek sa galebek ka ya 500. Sa da tig nin sukay ku, sa ya nin kauget tig nin na taman a bibiag aku pan na saki nggalebek, asal maampun aku. Tig u ratu, di. Di nengka magaga, tig i Zaid, mulit i ina nin kayu anan lu sa tinukuan ku? Tig i datu, di ku tig magaga. Na tig nin, ampunen ku seka, aden menem sarat nin. Tig nin, ipagalauma ka i wata ku. Napia i ginawa ni Zaid. Ka tig nin wata na ratu i nia. Na tig nin datu, uway. Ugaid tig nin datu, ya ku problema na da sengguran. Na tig nin, uli ka, ka mbalingan ka sia. Guna pembalingan, tig i Zaid, nia su sengguran. Idsadaka ku sa leka ka namba i isunggu nengka kanu wata. Na gkapia i ginawa ni Zaid, kita ke wata na datu. Sa lekita wata na duti. Bagapasen nin gay a bangalauma, enduken, wata na tamel. Ka nia ba i problema, katawan nu ngin i problema saguna. Di kailay ku manga datu tanu i lu sa lekanin su katidtu, ya pan mulia, ya kailay saguna sa manga datu, lu kailay sa lekanin i kapedsupak. Ka u mangalauma ka wata na camel, mapulu i sengguran ka wata na camel. Seka menem a mama bangalauma, di ka bagubag bagapas. Bangalauman ka i wata na camel, sabap sa camel, namba wata ba anan na wata na tanep ku. Tabi aku. Nanginang ku. Kangke mitalima i Yasin. Na natalima. Na tig u, bengap su Zaid. Tig u datu, saguna Zaid a mamanugang ka sa laki. Saguna tig nin na iurpi ka i wata ku antu sa kuartu a. Ka entu ba i wata ku antu. Ugaid tig nin Zaid, saguna na da ka bagatras ka nagalauma nengka. Namba tig nin a wata pisek. Su kapia na ginawa na di nin ginawa nia pamba. Na ya pidtalu nu Zaid, ya Allah, indan-undan u panundanan ku, asal ka na ampun nu datu su dusa. Ikarua tig nin Zaid, kena nengka matundan, masapuat nengka, ka pigket di mataw i makaw. Na tig nin, ya Allah, indan-undan u masapuat ku, asal na sia ku bu mayasay sa dunya, asal di aku mayasay ku manay sa gay mauli. Na tig u datu, ikatelu tig nin na bisu i namba Zaid. Na entu ba i angang a bu magatras. Ugaid na pila ginawa, di bagatras, asal maampun su dusa. Sa nakakan, pidtapuran nin bun malumer. Na guna na piyurep. Ya nin kinayurep, ya nin nauman i babay a gilang gumilang i kanisa nin. Nakaliu mamagaya si Zaid. Tig nin, ya Allah, di aku nengka pembatayu sa babay. Na pintuan, mimbalingan ku datu. Tig u datu, ngin a Zaid? Datu, da nailay ku a babay a pisek. Da nailay ku a babay a pigket. Da nailay ku a babay a pisek. Tig u datu, entain i nailay nengka? Babay tig nin a ngin den na kanisan. Taman a umul ku na entu pan a nakailay ku sa babay a manisan, ngin a talu nu datu? Entu ba Zaid i wata ku antu. Ugaid ya ku kinatalun sa bisu, da makakineg sa haram sa taman a umul nin, ya ku kinatalun sa pigket, da makayakaw sa iniharam u Allah, ya ku tig nin kinatalun sa pisek, na da tig nin makailay sa haram, kagina kanailay ku sa leka i kasaligan ka. Na nia aku nakapasad sa Allah, bagu aku gemanat sa dunya, lu ku mambu makatagun su inisalig nin sa laki, lu kanu manga mama a nailayan ku mambu tig nin sa kasaligan. Na masela i inam ku sa maya. Benar, benar. Upama na. Ya, pidtalu na ali ku nia tig nin, sekar ni kalima santu na manggraduate ka. Tig u di ku matika. Tig nin enduken? Na tig u subla ku kapakat tu. Ya, bisa puina. Baik. Pangeni tanu sa Allah, mulian katawa tormon. Quran, di kalemag i kapia na Quran. Upama ka mapia su Quran, di kalemag i kapia nu manga taw sinumuport sa kanu Quran. Ha? Ka di tu kami panginaman i su manga kawasa pan, su manga datu pan sumuport sa di tu panginaman i. Ha, di tu na panginaman. Na saguna ba nia, amung kanu endua. Enduken, sa maya na insya Allah na mapia-pia sa mana i kapangagi na manga wata sa. Ka aden a di namunit sa covered court. Mana gym a manot. Da pun mapasad, kakapu, ka mailay nu. Ngin den na kasela na pahala i namba. Enduken, ya muna pedzilun samba na manga taw a pedsimba kanu Allahu Ta'ala. Sakataw bu a taw a makatindeg samba ka pedzilung na apia i ginawa nin. Di ka pan kanakayangag sa Quran, apia su taw a semilung bu a apia i ginawa nin, aden den pahala ka di namunit, di kalemag i ya pedzilung samba i manga taw pembatia petegel sa Quran. Masela i pahala. Na nia ku mapangeni langun antu ba nia a nalimud, indua tanu i langun a manga taw anan a masela i kinatabang nin, upama ka saki, aden nakatabang ku, indua ku, indua ku sekanu, ya aden mapia, ya Allah, parihaya ka su manga taw, enggu takep-takep ka su rizki a inenggay nian sa kanu nia ba a markaz. Nduken, mapia man ged, indua ku sekanu sa mana sigurado taliman nu Allah. Kagina kaped ba namba a dua, dikena ya nengka pendua i ginawa nengka ka kaped nengka. Asal mapia dua, ya Allah, pagkauma ka pan i ali ku a nia. Taliman nu Allah ba entu ba. Na panun aku? Aden antu na endu i kapia na dua ku sa ped ku na entu ba i imbalingan nu Allah sa laki a endu magusa. Na indua ku sa pagkauma nu pan. Aden antu i iunan nu Allahu Ta'ala sa laki.